Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha mutani no so to the extent of fihano kuti bakula kubena menjo anamanga nyumba zabwino nthawi yapita bamusi ndikudule ni pamenepa ndikusindikiza zimene chimwemwe chifukwa kumaini jiwoko inenda khalako zikomo kwambiri koma kwa president inenda kugwirako ntchito and zimene zona zindizona and it must come to a stop. Tikapanda kusiya izi dziko silizatukuka lisakamawasaukapa Amalawi ngati chikhalidwe chathu kuti nkhani za allowances kukhala ngati kuti zamanga nthenje kwambiri pena paliponse pamene tingapite lero tikumakonda ndiye kuti allowance wangakhale kuyitanisa msonkhano wa kumpingo kumene pafunika kuti munthu akamachoka ine pena atenge kanthu kena kodi tingati malo ogona ndiye kuti amene akuyitana niwo akonza zonse pogona akonza zonse zachakudya ndi zina zotero ungopita kumene kuja ndikukapanga atende msonkhano ndikumakabwerako mmene unapitira ndi zimenezo ndi full body zimenezo anthu ena akukwiya nazo ndikupangisa kuti ntchito isayende m'mabomamu yeti ninkhani umvesa chisoni kuti dziko la Malawi mpaka na kumbali ya mafumu mbali ya mipingo ninenenso apa kuti ngakhale m'mabungwe amene siyaboma ma NGOs ku civil society kumene kukonso ndiye kansa imeneyi matenda amene wande aliko angonagona funso ndikumanena kuti kodi tigwire mtengo wanji chifukwa zimenezi zikusakaza makopiri kwambiri makamaka taxpayers money ndalama zimene anthu ovutika amakhala kupereka misonkho chifukwa MRA ija ikamatolera misonkho simanganaso nkhope simangana kuti munthu amachokera kuti ndi wachipani chanji aliyense amakhala kulipira msonkho koma ndalama zija zikabwera the question is zikugwira bwanji ntchito. Imagine figure imene kuchitidwa pa over 50 billion 60 billion 70 billion kwaja kumaonongeka munjira ya ma allowance komanso kumvesa chisoni kuina chimwemwe ndikuti ngani imene ikamachitika imakhala kuti palibe mlandu ayi chifukwa zimenezo ndi zimene bomalo lina anthu anagwirizana mamemo masegwira anagwirizana zimenezo kandi kuma NGO maofesimo anagwirizana zimenezi po anachita kusainirana kuti mafumu akazapanga attend meeting ndi kuti wazana kuti alandire zimenezi zili ngati sokano pa chizungu timanena kuti it is formalized fraud kuba kuja kuthandizidwa ndi lamulo lochita kunena kuti aloleni anthu wa aziba aloleni anthu wa azisakaza chuma cha dziko ndipo asamangidwe legalized corruption formalized fraud imene alowerera tena paliponse and zikundigwira ine mtima zikumvesa chisoni because this is very pathetic. It's a wastage of scarce public money. Mwina ndi chifukwa chake mamumuza anajata khala pansi ndikupanga ripoti limene nafuna kuseka chimwemwe imene manena kuti lachita kugwa lapayika pena pake ndenake alitola ndizonadi mwina zikuti pasano chithunzithunzi kuti chifukwa chake kuti ripoti liyena amalibisa amadziwa kuti ripoti likuti ligwire ntchito ma recommendations amene ali mu ripoti limenelo kuti agwire ntchito ndiye kuti ku Capitol Hill zinthu zisiya kuyenda ndiye kuti ma district council maboma zinthu zisiya kuyenda ngakhale ma NGO ma meeting onse ogwirira ntchito asiya kupita ndiye tasanduka dziko lotere kodi Roma tipopanga allowance ndiye kuti zinthu siziyenda ine pamene uzondikhuza kwambiri bambo mangazi muli apa mene munenera mumbali inayi mukuti mwaipasa mayina formalized fraud mwati ndi cancer nthenda koma
koma tikayang'ana mbali inayi kodi sizikuyang'anira pa umphawi kuti chuma chathu nchaching'ono nde tikati tigwireko kantchito kandalama kamene tiupeza nkochepa ngakhale mu civil service mmene mbomamu olo akuti director ukamamva salary yake umamva chisoni kuti koma bwana amene akulandira kochepa kotere nde kozipepesera nkukakhala kumeneko nkulakwa kuzipepesako kuzipepesa kotereku ndikulakwa ndipo tikumvetsetse bwino chifukwa it is very very unethical kunena kuti no tikatape ndalama pena pake tigawane maalawansi chifukwa chakuti salary ndiyochepa. Izi zinizomvetsa chisoni chifukwa tikafika potere kuti titenge 70 billion kwacha tigawane maalawansi chimozimozi tiunena kuti tisapereke ndalama kuchipatala chifukwa chipatala tunena pano mankhwala akuvuta mankhwala akuchepa mmene tunena pano ngakhale maambulansi kuti ayende amachita kukokerana. As we speak right now, chimwemwe misewu mapoti ho yachuluka kwambiri boma likuchita lilikakasi kuti ndalama tikazitenga kuti boma likazitenga kuti ndalama lokuti likonze misewu masukulu ena akuchita kuvutika panopa nthawi ya kamvula kakatere komanso chidziwa chikaumba ndithu ana akulephera kuti akhale mu sukulu yabwinobwino kuphunzirira panja malo osakhala bwino. Why? Ifanya kuti boma lilibe ndalama zokwanira yeti no tikanene kuti tikatenge no 70 billion kuti anthu agawane maalawansi pamenepo pamene ndionera kuti it is unethical ngakhale kuti anthu akudandaula masalale kuti ndi osakwera komano chipepeso chake kuzipepesa kwake sindiye kuti tikatape thumba la anthu limene likanathandizira anthu. Izi ndikunenanso chifukwa cha fundo yachiwiri chimwemwe. Fundo yachiwiri ndiyakuti ulesi ndi umene wachuluka kwambiri kuno ku Malawi chifukwa anthu ambiri amene amalimbikira kuti akapindule ndi maalawansi kani makhala ya ulesi. The question is ingapange chani ngati dziko la Malawi kuti chuma chathu chikule? We should expand the economy chifukwa chuma chikakwera tikapanga expand the economy pamenepo ndi kuti masalalenso anthu azamba kukwera. The question that this nation is not asking is why is the economy going down? Ndi chifukwa chani chuma chikuonongeka chifukwa chani anthu angufuna maalawances? It is because tikulimbirana kakeke kakang'ono. The national cake is small and it continues to shrink. Therefore, kumene no anthu angapezere komwe kuti masalary awo akwere kulibe kwa chifukwa chumacho sichikukwera. So this is the question imene ndiye nkhani imene tinayena kuti tizikambirana kuti tipanga bwanji mmene maiko anzathu akuchitira. Maiko ngati Rwanda akupita pasogolo, mbali mumulache na Mozambique akupita pasogolo, maiko ena akutiposa iwo chuma chawo chikukwera and chuma chikakwera ndiye kuti so ma-incomes awo anthu akwera. Ngati ma-incomes ndalama zimene anthu amapeza zingakwere palibenso anthu angakhale ndi chidwi chokuti tiyeni tipite uku tikachite allowance chifukwa kandalama kamene akupeza ndikabwino kale kandalama konkabwino kale chifukwa chokuti chuma cha dzikolo chikuyenda bwino. But the condition and the situation in which Malawi is kuphatikizapo so corruption kuba ndalama kwa nkhani zimenezo zomwe zapangisa kuti economic equation public finance management kayendesedwe ka chuma cha dziko la Malawi ndikachana kongwendera amati wachiona ndani kapena kuti mchitidwe wa papsiyatonola chifukwa izi za allowances the papsiyatonola sudziwa mtima wamoto. Nobody really cares about the future of this country kandi kwambiri azisogolera akulu andali even at the presidential level. If you look at ndalama zimene zalowa mu budget ngati ya budget ya panopai ya ku State House munali 24 billion kwacha ku State House okha. Ndalama imene yakulano sopano yaonjezeredwa yadusa pa 40 billion kwacha mu budget imene yangupereka kumene honorable Simple Chichola ku parliament. So imagine and zambiri mwa ndalama zimenezi zipita ku maulendo opita kunja maulendo a Malawi muno and the moment the president travels the allowances osakoda president okhawo komanso likukumwera wanthu limene amakhala akuyenda nalo. So tikamaona kuti ili ndi vuto iliyang'ane pa ma levels onse at the higher level ya pakatikati komanso anthu amene ali pansi penipeni aliyense sopano zangolowa kuti wachiona ndani
kumango solola basi nkwayo muja munanenera. But this must come to a stop. Koma ikwena kufika tsiku onena kuti izizo sopano talekezera pamene papa. And the report imene jena panga liki imene iyi anali mayambiriro abwino kuti tikonze dziko lathu. That report is very good and it needs to be implemented. Kuchita kwake tichite motani tikamafika poti it must stop here. Chifukwa lero tunena pano abamusi kuti muitanise msonkhano ngati pa invitation simulembapo kuti tikabweza kanthu kena kapena pa mapeto pake pakakhala kanthu kena mukakhalako nokha ku meeting kumeneko kapena anthu akuimbirani foni akufunsani kuti koma izi mwayendesa bwanji kuti tisanabwere kukonza kwake sogolo lake tingachite bwanji. Ndipo funso limeneli chimwemwe ndiye funso lofunikira kwambiri. Ndiye kukonza kwake ine maganizo manga kuli pawiri. Kukonza koyamba ndi utsogoleri basi. Just that leadership. Zinthu zambiri zimene Malawi muno zikuenda bwino chifukwa utsogoleri ndi umene wapangisa kuti zitero. Komanso mukaunika zinthu zina zimene sizikuenda bwino pano pa Malawi sizikuenda bwino chifukwa utsogoleri ndi umene walowa mu njira ija pa Chingereza amati laissez-faire. Akati laissez-faire leadership ndiyongo zisiya zinthu pa autopilot kuti zisiyeni zizingogubuduka mmene ziyendere bola ine phindu langa ndalipeza. Ndiye ngati leadership pa ma levels onse kuyambira kumbali ya president ku Capitol Hill ma principal secretary ma director ndikupita songa khale kuma parastato ma office amene amakhala ngati aboma koma peza kuti soti ndalama mabungwe ngati achina water board makra Malawi Energy Regulatory Authority osewa achina Eskom kumene kujako ngati leadership yake izingokhala yomangosakaza kuti tipite ku misonkhano ndikumachitika yambiri pa mwezi with the sole aim of kukapanga ndalama ya allowances. Ndiye kuti leadership is betraying us. Tinene mumveka ndiye kuti usogolera utero ndiye kuti ukutipachika Malawi ukuwapachika Malawi osauka amenewo alibe mwayi omapanga nawo ma meeting ngati amenewo kuti azikalandira nawo ndalama ngati zimenezo. Because imagine 80% of the population in Malawi ikukhala rural areas akupanga ulimi alibe mwayi oti azipita m'mahotelo koma akapanga nawo ma meeting. But at the end of the day pakutha tsiku ndiye kuti ndi kagulu koche pakokha ka Malawi muno kamene zomvetsa chisoni kuti so ambiri hotelo ndi anthu ophunzira anapita ku masukulu ndi maprofesa koma they are busy moving from one meeting to another mahotelo kuchoka meeting iyi wiki amawa kupita ina kupita ina ndikuti madriver also sakukhala pansi. They are busy making money munjira imeneyo not because they love the country osati chifukwa dziko lyakuliko ndayi komano akungopanga pretend akungoyerekeza chabe kuti akulikonda dzikoli komano akudzikonda okha because mchitidwe uwu ndiwo zikonda okha. Ndiye solution yachiwiri pambali pa utsogoleri solution yachiwiri ndiye jenamba kukhuzako yokuti tiyeni tonse tigwirane pa dzanja ncholinga kuti titukule dziko lathu. The economy is shrinking. Chingongole cha dziko la Malawi chikunka chikukwera almost 13 trillion kwacha nawo ngongole yokhayoka. Ndeti zizifunsa kuti ngongole ingati ikunka ikukwera ikukwera chifukwa cha mchitidwe wake omwe wa allowance tikukakongola ndalama ku Reserve Bank ya Malawi cholinga choti anthu akapangire msonkhano kumene kuja akagawane ma allowance mwezi wa mawa achitaso chimodzimodzi. Ndeti sadabwe ngati ngongole yathu ikufika nopotsamwitsa kutsogolo kwa ana athu tsiku linake ana amene akubadwa leroli adzatifunsa mafunso kuti munachitiranji izi. And one of the areas imodzi ya njira imodzi ya dera limene ana apano adzatizokwane nazo ndi mmene tikuchitira pano ndi ma allowances. We need to stop including kaya ma academic institutions kuma chancellor college ikoka ndi kumubasi ku mzuni zonse zikuchitika ndithu. We must now agree and say let us work tiyeni tipeze njira zotukulira chuma chathu. Ntchito za migodi ziyambe kuyenda, ntchito za tourism mtengatenga ndi mtokoma tikonze masukulu zimene zitikazikonza ndikulambano kumakagulitsa katundu wambiri kunja kwa dziko lino tiyamba kupeza ndalama zokwanira as a nation ngati dziko zimeneno zizayambeno kuti tionjezere ma income tionjezere ma salaries tionjezere apa ndi apa. As a result tizapanga eliminate mchitidwe umenewu
omati tizipita ku meeting chifukwa cha allowances. So these two ways, njira ziwiri zimene zizi, utsogoleri komanso kukonza chuma chathu cha dziko, kwa ineyo ndizodalirika pofuna kuthetsa matenda amenewa ama allowance. Chabwino, tathokoza kwambiri. Abamusi tisadapume pang'ono, pabwera ndemanga ziwiri apa akunena kuti yoyamba kuti maalawansiwo athe mbomamu, kwina kuti zipitirizabe mafumu ndiye na tonsefe amene sitili mboma tizikwaya kanthu kena tikapita paka function. Pamene ena akunena kuti ndalama maalawansiwo apitirire, koma mwina kuma 70 billion kukwangochuluka kuti angoachepesa. Muti nawo bwanji amenewo? Makosa nawa akunena zoona, onsewa ndithu ndakati kumvesera bwino lomwe ndiye ndimati ntere kuti choyamba allowance izikhala ndi dzina, chifukwa allowance wedi yokuti allowance ndimene inangobwera chabe, komano ndi malipiro, tinene kuti ndi malipiro, ndi malipiro aliwonse amene akuti abwere chifukwa munthu wagwira ntchito, kapena kuti pali china chake chimene munthu akuyembekezereka kuti achite ndi cholingano chokuti iyeyo apeze allowance yo. Mwachisanzo ngati anthu ayitanidwa pamalo ndiye nthawi ya chakudya yakwana, akuyenadi kuti apasidwe chakudya, ndiye ngati chakudyacho chili mu dzina la kakhobiri kenakake ikuyenadi kuti ikhale allowance imene, komano ikhale allowance ya chakudya ilidziwika bwinobwino. Ngati ili yokhuzana ndi mayendedwe, chifukwa chokuti munthu uja wachoka mwina ngati kuphalombe wapita kulilongwe, akuyenadi kuti ayende nangapanga bwanji, ndiye ikuyenadi kuti allowance imeneja idziwike kuti ya mayendedwe. Koma pamene pakuvuta ndipo kuti allowance mwachisanzo ya transport iyo ikumapezeka kuti kawerengesedwe kake kakumakhala kodabwisa, kandi mboma kandi kuma NGO kandi kwa mafumu, zikumapezeka kuti ulendo kuti munthu akhoza kuyenda ulendo okwanira 10,000 kwacha, koma akupezeka kuti akupasidwa 80,000 kwacha. Ulendo zimenezi ndi ma example ena amene aperekedwa mu report imene yatoledwayo. Zitsanzo zaperekedwa ngati kwa ma MP ku parliament kuti kumene kuja ndalama imene amapasidwa tiperekeze ngati ndalama ya malo ogonera ndiye kuti ikhonza kukwanira mwina 50,000 kapena 60,000 kwacha, ndimene zinthu zilili panopa, koma amapezeka kuti ikudutsa pamene pajapo mpaka na kumaguna ma 150 mwinaso 200,000 kwacha pasiku. Tikawerengesera azikuluakulu makamaka senior government officials, ma directors, ma PS, ma ministers, ndiye kuti ena amapezeka kuti malo ogona aja awakonzera ku Mount Soji Hotel, ningopereka mwachisanzo kutchula Mount Sojiyo, koma amapezeka so kuti akupasidwa so ndalama ina yotchedwa so kuti ya accommodation yogonera, yeti chikhalire nicho malo ogona awakonzera kale. Ya lanchi munachula ija ndekuti ampasa allowance ya lanchi, koma ndikudyanso lanchi pamalo pomwepo. Ndizomvesa chisoni pamomangana, ndizomvesa chisoni, and izizi zikuchitika on a daily basis, siku ndi siku, kaya kuyambira ku State House zikuchitika zimene zizi kuti anthu malo ogona linawo kale koma akupasidwanso kashe nthumba. And kandi kumbali ya mafumu and zikalowanso mwina ma functions amene mwina kukakhale ngati za ndale mwina kukupita anduna kukupita president, ndi ndalama zino zimakhala zikutuluka zambirimbiri zokuti mudzina la allowance, komano mapeto ake ndalama zija zingokhala zongofuna kukasangalatsira anthu kumbali ya ndale. Icho linga so and especially Malawi tisamale panopa chaka chamawa kukubwera ma elections zisankho, ndikuti ndalama zituluka zambiri kupita kwa mafumu, ndalama zituluka zambiri kupita kwa chinyamata, enanso kuti osakhuzananso ndi zomwe zochitika pamenepozo amangochedwa kuti anyamata ojira, anyamata ajipani, ndikuti akulandira ma 10,000 kwacha ongotuluka basi mwachisawawa. But the question kapena funso lomwe tizikhala nalo nkhawa kwambiri lokuti ndalama tu ikatuluka ndiye kuti yachoka pena pake, pamene yachokapo inenera kuti gwire ntchito yeniyeni. Ndiye mwachisanzo kugula chimanga kuno ku Malawi chaka chinochi kuli njala, tinenera kusamala kuti malo moti ndalama imene tisamalire tisunge, boma likagule chimanga kuti anthu jiwakwanire,
ndekuti ndalama ja ikonongekera zinthu zimene zizotchedwa maalawansi opanda mayina and maalawansi opanda mayina ndasiyanisa kwambiri yakuja kuti pali ena timanena kuti food allowance, accommodation allowance, transport allowance, izozo ndi zabwinobwino zikhoza kumachitika, koma pali maalawansi ena opanda mayina, komanso pali maalawansi ena okhala ndi dzina, komano pa dzinapo ndikuchera time 10 ndalama munthu mota apasidwe 10,000 kwacha akupasidwa 100,000 kwacha. This is wastage, uku ndi kuba komanso kupha mtundu wa Malawi zikwena kuti zilekeke. Chabwino zamphamvu tudziweni komanso mmene mutiimbira. Ndikuimbira kuzomba kuno. Tikulandireni kuzomba ndi ndani nanga kuno? Ndinanga ndachichawa nde mwesungali. Iya lichuleni lachichawa. Asi aliponye. Asi aliponye. Kumasu yawo zete kunena kuti. Ukandisanzene zochitika zanga. Iwe uzibuza. Ndiye kunena kwake ndi asi aliponye. Yes. Zaka alichawa kuziwa zina. Ndakuthokozani kwambiri. Maganizo anu madzulo anu akuti bwanji? Maganizo anga ndi awa abambo achawa kwa kuno kwambiri. Ndipo namba chisoni kuti president analibisa ripoti lijawo. Ripoti limeja zeni kuchita mkono mujabo lizimene zichazo. Zochita kukonda. Amene anakangati anaondoka kwambiri kusaini ya mahabu anajawo ni ma MP ndi former president wa UTF. Zimene zichazo alisataka waboyo kulisuzumira ama singa maganizo. Wanipa? Ama singa maganizo. Nikuya constitution ilichonchi. Basi. Zakuja nazisia nizanga kwa mwangu. Zimene zo. Nikifanya na Congress ile ikale kaya kwa president ni akamuzubanda anateka zimene zichazo muntu wakuba mungahuza ti inenda swera kaino bambo mangaze maswera banji Gaswera tudziweni. zina langa ndine bile banda Mulipo abanda. ine munga kundikondera ndilipo Ya maalawansi yakusokolosani. nkhani imeneyi imewishituna kuti ndi nkhani imodzi yofunika kwambiri kuti iwunikiridwe kwambiri maalawansi sayang'anidwe kwa munthu mmodzi tiyambe kwa mtsogoleri wa dziko. Whether he has any entitlement because my salaries and mtsogoleri wa dziko abusa achakwera komanso wina aliyense tinenera kupanga reflect what a common Malawian is going through. Nzika ikudutsa munyengo zimene Malawi akudutsa chifukwa mungafune kuzindikira kunena kuti tonsefe as the citizenry of this country tikudutsa nyengo zowawitsa ndipo pamene tikudutsamo panopo tikadakonda munthu oyambirira anene okhala mtsogoleri wa dziko kuganizira munthu wakumudzi. Number 2, mundilole ndigwirizane kwambiri with all other comrades that have spoken here anzika zonse zomwe zalankhula apa komanso mundilole ndinthokoze Mavuto Thomas. If you look at the way he has, the narrative that Mavuto has put in, he has walked in the shoes of a common citizen. Wamvakuwawa ndi mkwiyo wa Malawi zomwe tikukatsamo ife nzika za dziko. Somwe wina aliyense tinenera kuyang'ana kuti nyumba ya malamulo inayenera as we were talking today to close the whole National Assembly. Ndipo ndithokoze zomwe zachitika kunkhotakota. Amene anapita kunkhotakota aja ndi anthu amene aonetsa kuthekera ndi kulikonda dziko lawo. Komanso on a serious note, tinenera kuti as I earlier stated, how I wish nyumba ya malamulo Anti-Corruption Bureau, including Sipikala, akane nokhala akamene nekhala on the spotlight ndi mene dziko likudutsira malinga ndi mavuto a dziko la Malawi. Ndimalizire potere ine ngati nzika ya dziko ine munthu olira ndi okhudzika mu mtima mwanga chifukwa zikuchita kuonetsa kuti chine chilichonse Amalawi tikukhala ndi mtima ndi sikuti kulikonda dziko chifukwa tinenera pamene ukafika ku function ukapena ukapanga atende chine chilichonse umene yes you get all that you're supposed to get koma sizotanthauza
amene wina aliyense amenera kulandira, including a civil servant, because a civil servant muyang'ane munthu amene akugwira ntchito mboma. ena akhoza kukufunsani Abire Banda kuti inu mwachoka ku mabungwe mudala wamo mbomamo mudatulukamo maalawansi maona kuti tiyang'ane mmapepala mu dzina lanu tilipeza signature tiyipeza pena pake ndithu mudachita chani to restructure mmene munenera pano? Ndipo ndichifema ndifusafusa labwino kwambiri ndi zimene ndikunena kuti the real course and purpose imene tinkalowera tinkasira ntchito mboma ndikukayamba kuti tikuthangatira kuti mwina tikonzepo mmene Amalawi mavuto amene amakumana nawo, tinayenera kuganizira kuti zomwe zikuchitikazi tikuthangatira panji munthu wakumudzi. Kuti muyang'ane, if you look into my office activities as Malawi Watch, in my personal capacity, also in the capacity of, if you look at the way we have worked collectively with people like Mavuto Bamusi, when he was with all other institutions, in my essence, kuone chakuti kukwirana manja, tukudumikizana, komanso tukuthangatirana kuti zonse tikuchitazi tithandize munthu wamba. Zonse zionikire kuti zonse zikazatha munthu wakuda azapezako phindu. Chimwe tikunena nchakuti muchina chilichonse chomwe tikufuna, chomwe china chilichonse chomwe wina aliyense akuyang'ana, timuyang'ane zomwe ankafuna mtsogoleri amene timanena kuti achakwera a president. Kodi apangira chani inu ndi ine, especially yourself and myself? What have we done for this country? Komanso tikamati tikukonza Malawi, but what is it that Malawi will benefit? Komanso ndikuthokozeni inuyo uptime, komanso many other radio stations mwayesetsa to saving a common Malawian. Ndipo ndikadakonda dziko linolo likadakhala ndi anthu oti akulitumikira ndi kuthangatira dziko kuonetsa kuti we are making an impact to our country. Nthawi yapita ndikuduleni Abire Banda, koma tathokoza kwambiri. Bamusi 30 seconds mumaliza bwanji nkhani imene? Timalize motere kuti pamene zafika apa nkhani ya allowances kuno ku Malawi, it has become a scam. It is a syndicate, it is a corruption syndicate. Ndi mchitidwe wokuba wabera Malawi ndalama, ndi mmene ndikunena motere ndamvesera maganizo onse amene sa Malawi anzathu anena kuti inde munthu ukaenda kufunika chakudya zimenezo ndigwirizana nazo, ukaenda kufunika transport ndizoona, pamalo ogona ndizoona, koma zimene tikunena tikutsindika apa nzokuti malo ogonawo munthu azilandira ndalama kawiri, komanso ndikulandira times 10 ndalama yomweyo. Zokuti no anthu azilandira ndalama nkuilemba nokuti allowance, komano chili chiponda nthengo za kampeni kapena pazifukwa za ndale ungofuna kuwasangalatsa mafumu ndi zina zoterozo. Komanso mchitidwe wakuba umene uli ma NGO ena to the extent ofika nopo kuti akuluakulu ena ama NGO anamanga nyumba Chabwino, nthawi yapita Bamusi ndikuduleni pamenepa. Ndikutsindikiza zimene chimwemwe chifukwa ku ma NGO ko inenda khalako zikomo kwambiri kwa president inenda kugwirako ntchito, and zimene zonena zindizoona, and it must come to a stop.